Dobrodošli na kanal Okusi prirode. Danas ćemo govoriti o sadnji i uzgoju lubenice na otvorenom. Kao i uvijek bit će tu i korisnih savjeta, tako da ako niste, pretplatite se na kanal Okusi prirode i ako imate nekih pitanja ili želite podijeliti iskustva, slobodno ostavite komentar. Nekih mjesec i pol dana nakon sijanja u posude, vrijeme je da posadimo sadnice naše lubenice na otvorenom. Prije sadnje, a nakon što smo pripremili zemlju, prvo ćemo postaviti sistem zalijevanja kap po kap, a zatim ćemo razvući foliju. Folija je jako korisna iz više razloga, nešto kasnije ćemo pričati o tome. Gredice za sadnju lubenice ne moraju biti visoke, dovoljno je da napravite dva kanala na nekih 80 cm do 1 metar širine gdje ćete zatrpati krajeve folije. Samo se pobrinite da ostavite dovoljno prostora između folija gdje će se lubenica poslije razvijati. Ukoliko sadite manje količine, sve ovo možete i ručno uraditi. Nakon što smo završili s gredicama, razbacit ćemo sadnice na foliju na razmak od nekih 60 do 70 cm, ne treba više jer će se one nastaviti razvijati prema vani. Sadit ćemo ih na način da ćemo napraviti rupu na sredini folije gdje su nam smješteni sistemi kap po kap, može biti jedan, a mogu biti i dva, a onda ćemo rukom u zemlji napraviti mjesto veličine otprilike da nam stanu žile sadnice. Tu ćemo ubaciti sadnicu i potom je malo pritisnuti, odnosno zbiti zemlju oko nje. Dodat ćemo joj još zemlje koja se nalazi pored folije da bi lijepo popunili rupu i zatrpali sadnicu dokle treba. Sadnja lubenice na foliju ima dosta prednosti, odnosno sama folija ima dosta prednosti. Na prvom redu spriječit će rast korova. Temperatura zemlje na dubini od 5 cm ispod folije je toplija za 2 do 2,5 stepena, što omogućava brži rast i razvoj lubenice, pa ih možemo brati i do 2 sedmice ranije nego inače. Folija u određenoj mjeri zadržava vlažnost i tla, a također i zemlja ispod folije ostaje rastresitija, što opet pozitivno utječe na brži rast i razvoj. Nama je za uzgoj sasvim dovoljna nebušena folija širine 1,20 m. Osim ovog načina sadnje, lubenica se može saditi na isti način kao i tikve, sijanje sjemena u kućice. Takav način sadnje obavlja se uglavnom krajem aprila ili početkom maja, gdje se sjeme stavlja u stajsko đubrivo koje smo stavili u kućice koje se potom zatrpavaju zemljom. Što se tiče vanjskih temperatura, lubenica voli toplo vrijeme s visokim temperaturama i mnogo sunca. Ukoliko se temperatura spusti na 10 stepeni i niže, rast i razvoj lubenice dolazi u pitanje i sve da poslije opet bude toplo vrijeme, pitanje je da li će se oporaviti. Vrijeme sadnje sadnica na otvoreno u južnim dijelovima kreće se od kraja aprila i tokom maja, naravno kada nam to dopuste vremenski uslovi. Lubenica zahtijeva dosta vode, pogotovo u fazi cvjetanja i zametanja plodova, a i kasnije, jer u sastavu zrelog ploda lubenice 96% otpada na vodu. Najbolje ih je zalijevati jednom sedmično, ali s dosta vode, odnosno sistemom kap po kap možete po želji održavati vlažno tlo. Izbjegavajte polijevanje listova jer to može izazvati bolesti, pogotovo u toplim razdobljima. Evo da kažemo i ovo, ono što je dobro saditi blizu lubenice su grašak i kukuruz, a nije preporučeno saditi tikvice ili bundeve. 2,5 mjeseca nakon sadnje trebalo bi da uživamo u našim plodovima. Zrela lubenica obično ima suhu peteljku, odnosno ako ćete upotrijebiti kuckanje, ona koja nije zrela proizvodi jedan tupi zvuk. Za ovaj video toliko, nadam se da vam se svidio, a do sljedećeg lijep pozdrav!